Mae'r prosiect Sgiliau Bwyd a Diod Cymru wedi rhoi pwyslais ar adnabod y sgiliau fydd angen yn y dyfodol o fewn y sector bwyd a diod yng Nghymru. Un o'r themau sy'n ail ymddangos dro ar ôl tro a gafodd ei archwilio yn y gynhadledd blynyddol yn ddiweddar yw'r cyfleoedd hyfforddiant ar draws y gadwyn fwyd amaethyddol, o'r ffarmwr i'r siop, a'r angen am fwy o gydweithio rhwng holl elfennau'r gadwyn. Mae Nick Davies yn arbenigwr yn y diwydiant mewn datblygiad proffesiynol parhaol ac mae wedi gweithio mewn agweddau amrywiol o'r sector, o ffarmio i fanwerthu. If we're going to actually grow the food and drink side of the business to actually hit the aims of the government, we actually have to identify what those gaps are. At the end of the day, the farmers identified and made themselves so much more efficient. They're selecting livestock which are producing more consistent product into the processor, or they're actually addressing key health issues which actually affects the fifth quarter. So all of that is a big knock-on effect because it means that the processor then has got a more consistent product coming through. It reduces the amount of batches they have. So when they have their retail customer, it's actually giving more of a consistent product with provenance, quality and welfare along the supply chain, which ultimately means then if they have less batches, it's actually lost less cost to them. So actually, yes, it is a joined up approach in respect of a knock-on effect all the way through the supply chain. Mae e'n credu bod delio â materion hyfforddi ffarmwyr yn hanfodol mwyn datblygu sector bwyd modern effeithlon yng Nghymru. Mae Dunbia yn gwmni bwyd rhyngwladol sy'n arbenigo mewn cynhyrchu cig-eidion, cig-moch a cig-oen. Alison Harvey yw Rheolwr Amaeth cig-oen y cwmni yn ei ffatri yn Llanybydder yng Ngorllewin Cymru. Dros y misoedd diwetha mae'r cwmni wedi datblygu amryw o fodiwlau lle mae modd i ffermwyr dderbyn hyfforddiant achrydedig wedi ei dargedu ar ei cyfer, gyda'r bwriad o wella'r modd mae Dunbia a'r ffermwyr sy'n ei cyflenwi yn cydweithio. Credu un o'r newidiadau mwyaf yw agwedd ein staff ni at y math o ymarfer ni'n wneud yn Dunbia. Mae'n gwella pob rhan o'r llinell. Falle bydd ddim yn elw anferth, ond mae tweaks bach yn gallu gwneud gwahaniaeth ar pob rhan o'r busnes. So felly bydd y ffarmwr yn cael yr anifel bant yr amser iawn at y farchnad iawn, so mae fe'n cael y pris orau am ei stoc. Wedyn ni'n cael y cynnyrch gorau mewn, a wedyn mae'r cwsmer yn cael y cynnyrch gorau ar y diwedd. Mae cant o ffermwyr eisoes wedi derbyn hyfforddiant sydd wedi cael ei gynnal yn Dunbia ei hun ac hefyd allan ar leoliad ar ffermydd. Mae'r hyfforddiant ar gael mewn nifer o bynciau o sut i ddewis stoc i sut i reoli llyngyr yr iau. Mae grŵp o ffermwyr ifanc gyda ni yma heddi a maen nhw'n gwneud cwrs am byti liver fluke, so beth yw liver fluke a siwp mae trin y ddafad sydd ar broblem. Mae fe'n cwrs lefel 2 sy'n golygu mae fe'n gallu cowtio at rhywbeth fel yes scheme application os maen nhw'n penderfynu i mynd ffordd yna. Wneud y diwrnod yn fwy diddorol, ni'n trial wneud e'n fwy ymarferol, felly mae bach o classroom i gael ar y dechrau a ni'n wneud bach o quiz gyda multiple choice a wedyn mae'r pobl yn dod lawr a wneud ochr ymarferol gyda'r defed, pwyso nhw, rhoi dos iddyn nhw a deall yn iawn pa dos i roi. Fel busnes fel Dunbia, mae fe'n bwysig i ni gweithio gyda ffermwyr ni. Ar y achos o fflwc, mae lot o afi gyda ni i werthu a pan mae fflwc ar yr afi, ni'n methu gwerthu i pobl a fe'n cael i taflu neu mae fe'n cost i ni gwiredu. Felly mae'n bwysig bod ni'n trial cydweithio, wneud yn siŵr bod y ffarmwr yn gwybod bod y broblem dagau a wneud yn siŵr bod y ffarmwr yn gwybod beth i wneud hefyd. Mae lot o gwyddoniaeth a technoleg i gael yn y diwydiant bwyd nawr a mae'n bwysig bod ni'n dechrau defnyddio fe. Mae rhywbeth fel food skills yn bwysig iawn i Cymru a mae fe'n rhoi hwb mawr i'r diwydiant a mae'n bwysig iawn bod hwnna'n cario ymlaen. Mae'n hanfodol bod ni'n gweithio gyda'n gilydd yn well nawr. Mae pethau wedi digwydd yn y gorffennol ond mae'n amser i tynnu at yn gilydd a cael dechreuadau bwyd Cymru.